Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas anapauwan, dinudorso, apang nagday. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga isalani. Kaslasan ka mat anaragsak ang aklon iti panagayat ko. Naragsakak, Marshal. Ngam saan lat pa maikat iti kaunggak ti panagdandanag ko. Anya ti pagdandanagam? Amangan ngamin numaaman ni nanang ko. Sigurado nga tanak dayjay. Di ka madanagan salani. Di nan tumaamuan ti may papan iti relasyon ta. Sigurado ka? Wen, agtalag ka di kanya. Ngam, kasanon nagsikuga. Sika talaga. Ay ayatin ka. Ngam di na kayat asawan. Agapo tagayan ayatan. Kat agsikog ka na dagos. Dakkel ti respeto ken ka. Agyaman ak unay no kasta, Marshal. Agyaman ak unay. Edgar, rumbang lang nga galisto ka. Mapanan tayo daw. Ngam awan mo ti maawis siya ang mainayon kada tayo. Ararami din may matamin akabalan may Pangulo. Ngam talaga narigat ti agawis iti mainayon kada tayo. Diyak kaya tayo ta panagras-rason mo, Edgar. Kasi timbagak, agalisto ka. Aramidem amin nakabaalam. Pangulo, Rugrugi pa lang data. Isanas ka na maruam kan. Tabayat abumay bayag kan dumakdakkel ti grupo tayo. Umad adumat ti responsibilidad tayo. Isa sana mabalin nga patay-patay kayo. Pangulo, Yak kaya ti puro sa ulang. Agunay kayo. Tainton makompleto ti grupo tayo. May patungpal tayo matan ti misyon tayo. Apay ka di, Edgar. Kasla na unag-unay ti pampanunutan. Kinarkaro na kitin. kasano? Kat mapilpilayan ti grupo tayo, Mirna. Kasano ako nam amapilpilayan? Kita man ngamin. Mano tayo lang ang miyembro. Kurang tayo talaga. Di mon pagparikutan dayta, Edgar. Addan tulat ta mainayon. Di ka ngamin agapura. Kaanon tungay? Di ka ngamin agapura. Addan to ti aldaw nga adda ti mainayon kada tayo. Inot-inot ngamin Di ka agapura kunak manan. Kasanon? No adumanan ti sao ni Pangulo. Among matan ti ugali ni Pangulo. Iso adimon ikan kano. Tinapadad, di mo tubngaran dagiti pagalagadan iti grupo tayo. Mirna. Sana bali, Edgar. Grupo tayo. Iso nga agtitinulong tayo. Kasla italaang amakitak dayta lalaki Olive. Asino ti dakdakamatan? Dayta man linabsan ta lalaki. Transferring ata. Uwan nga paiso niya. Amangan mat no transfer nga paiso. Wan siguro. Ay na. Nagta-erbes. Sika talaga siya, Lani. Ipulong ka ni Marcian. Ala ni daytoy. Api ngay pulong naknay. Awan matimadian na isawang ko Joke laan siya, Lani. Danag mo na yan. Di ka agar-aramid, Olive. No ag-break kami si Kati Akimbasol. Ay na, in love ka talaga niya. Ulitak manan, awan ti pagdanagam, gaputa awan ti maidanon kan kuana. Anak ko, kumusta mo tan ti panagadal mo? Nasaya at latamot, nanang. Ay, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Igaid mo ti panagadal mo. Gaputa para mutlakan ka ti amin. Wan, nanang. Si kanto ti agnomar iti dayta. Gaputa dumalat ta ti adda nagadalan na.
Wala nang. Kas makita mo't anak ko. Awan sa ni ko atayo. Awan ti maipatawid ko ken ka. Iso nga ikarkarigatan ka apagadalan. Wala nang. Ay, agyaman anak ko. Kat ulitak ti imbagak Agadal ka anaimbag, tapara metla iti masakbayam. Agsagana ka, Edgar. Apay, Merna. Rumwarta. Sa dino ti papananta? Bilin ni Pangulo a rumwarta yo. Mapantayo agpaliiw iti aglawlaw. Kat gundawayan tanda ito'y. Tapno agkita iti mabalin tayo apagrekrutan. Ala, wanan. No kasta, data ti agkuyog? Wen, ngam agannad ka Di ka basta-basta agsasaw, no addaman masalaw tayo. Obserbaran tayo pa'y anaimbag. Wan, Merna. Narigatan. Amangan no dagiti masalaw ta, kat karaman kadagiti kayat tayo abalsan. Olive, adda man ang di lalaki anataer. Anya? Wen, ngam, adamot kadwa na a babae. Kat, apay nga rod akas ti jar mo. Kas lamalidayan ka matitikas ta unay. Nobya na nga ta dayjay. Kat anya ko man o nobya na. Ay, awan, naibagak lang. Oy, di mo ibaga masakitan day tarik nam. Saan mo? Ay na siya lani. Apay nga aginteres ka unay ti day lalaki. Addan ni Marshall. Iso adi ka man mang panpansin iti sabali a lalaki. Alawanin, lipata mo ti imbaga. Italaman ang nagkuyog ta sa lani. Kailiw ka unayin. Ano santa ati kastoy? Anya nga rod, kat agad-adal tapay lang. Ado ti pa ka kumikuman ta. Wen, sa lani. Agadal ta na imbag. Tapno maadaan tayo tinaranyag ang masakbayan. Juan Marshall. Ngam, Apay nga ngagsanay ka. Anda ka di parikot? awan, adala pang panunuta. Kabaalanak nga taninanang apagadalan. Ay na, di kagdanag. Makalpas ka iti panagadal mo. Basta tulungan mo ti bagim. Apay ka di akaslan na unag akanayon ti pampanunutan, Edgar. Pampanunutak dagiti pasamak iti pamilyami, Mirna. Ha? Nagsisinak kami asa nga pamilya. Gapo ka dagiti gamrod apada pinarswa. Isuda ti makagapo. No apay adjakon ammo ti ayan dagiti naganak ko. Edgar? Inagaw da amin asa ni kuwa ni tatang. Ultimo na kaipatakdran ti balay mi. Katidakas. Awan man laang tinangtulong kada kami. Edgar? Dayta ti kang runaan arason. No apay akayat ko ti agibalas. Nakakaasi ni tatang. Pinagbalinda ang nakakaasi. Sa diwa pa'y laang iti panunot ko ti kinaranggasda. Ala, sana bali. Agtitinulong tayo amang singer kadagiti tattao ang masaknan. Gapo iti kastaan na pasamak iti biyagyo. Kat sapay la kuma. Ta si bibiyag da pay laang aging gaita. Day tamat ti kanayon ko adawatan. Sapay kuma, taag kikita kaming tupay. Di ka mapukawan itinamnama, Edgar. Dumteng tulat tadayta, agon daway. Mas daawak, Olive. Oh, apay ka di manan siya lani. Saanan ang nagsubsubli di na gwapo a lalaki? Apay, kailiw mo ang makita? Saan mo't? Mas daawak lang amin.
Gaputadya ko nakit-kita. Aminin! Asino nga taday kay alalaki? Apay nga taadya ko nakit-kita dito'y pagadalan. Wano? Nagsardangatan nga agadan. Ay, maingay-nayon pa'y day pang panunutan. Ngam, apay nga takas to'y tiriknak. Diyak maawatan. Salani? Ada ka na't lagayam dito eh. Marshall, Di mo pa yan napuutan ti asidag ko. Kasla na unag ti pampanunutan. pasensya kan. Dala nga min pampanunutan. Anya nga min dayta? Ada ka di parikot mo? Awan parikot ko. Pampanunutan ngamin. No anya ti isubmit ko ang project ko iji may sa subject mi. Sigurado ka? Uwan. Kung naklakit din no anya. Naimbaglakit din. Kaya nakapanunutak iti rason ko. Narigatin no maamuan na no anya ti pampanunutak. Among Olive, kasladya kun ay ayatan ni Marshall. Anya? Apay, nagapa kayo kadi? Saan mat? Ng mariknak laang akasla na punasan ti panagayat ko. Si kamot siya lani. Kat no nagsingpat ni Marshall, Wan, nasingpat. Ng mapukpukaw nga ruden ti panagayat ko kenkwana. ay na, kasaritam siya lani. Ibagam ti podno amarikrik nam. Bay amon, basta yakon panpansinan. Numadlaw na, o di nasayaat. Ngam no saan, makaamon itibiyag na. Ay na siya lani. Saan anasaya at ti kasta? Sigurado ang masakitan dayjay no kastaman bilang ti aramida. Mariknak nga ruwad nga awanin panagayat ko kenkwana. Numakan ko ma, natamnayan tiraman na. No awanan ti mariknam a panagayat kan kuana, maawatak dayta. Ngam ti kayat ko laang nga aramidam, kasaritam ana imbag. Tapno saan mo't unay ang masakitan jay tao, siya lani. Anak ko, da kayo kadipay itinobyo. Wana nang, ngam planok nga rod nga i-break. Ha? Wana nang, mariknak ngamin adyakon ay ayatan. Ay, do may papan itirik nam. Sika, ti ayan na dayta, anak ko. Tilaang makunak. Nasaysaya at ngamin, no ipamaysam ko mati atensyon mo iti panagadal mo. Wana nang, Aramidam amin akabailam ita, para iti masakbayan. Ay, nadaras ti panagtulid ti aldaw. Ay, narigat ti panagbiag ita. Kasanon, no narigrigat ton inton panawin niya. wanyarad na nang. Day tamot lang ti pampanunutak. Iso ako nak nga i-break ko ni Marshall. Tapno makakonsentrate tak iti panagadal ko. Olive, mabalin ka diya kasarita ka. Apay ka di, Marshall? Awan ka di ti madmadlaw mo iti gayem mo. Ha? Apay ka di? Kalaat nga mina nagbaliw kanyak. Dandani din akon kaya ta kasarita. Awan ba't mo ka nagbasulakan ko ana? Anya? When Olive, dayta ti madmadlaw ko ken ko ana. Iso apang aasim ko ma. Ibagam kanyak. No anyaman ti nasaon na ken ka parikot na. Awan mo tinaybagbagan aparikot na. Ngam, adala ang nasa una kanyak, Marshall. Ha? Anya dayta? Diyak kayat nga unaan ni siya lani. Kayat ko nga iso ti mangibagakan ka. Saan asya? Please, Olive. Ibagam ko makanyak no anya dayta. Ladingitak, Marshall. Diyak kayat ti makibiyang kada kayo.
No anyaman ti mapaspasamak iti nagbaetan nyo. Urnusan nyo kumaday ta adagos. Shalani, agsao ka kuma. Apay akastamat din ti panangkitam kanyak. Marshall, Apay ka di akasta ka. Ada ka di parikot mo. awan. Ngam apay nga rod akasta ka. Kasla ka nayon ka amay-may-mayang. Marshall, Kan, anya dyan nasao kanyak ni Olive. Adda ka nun na ibagam ken kwa na. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. adin baganakan ka? Wan, ngam di na kayat nga ibaga. Gapota si kakano ti mismo amang ibaga kanyak. Iso apang asim. Ibagam ko mano anya dayta. Tapno amok mater aramidak. Kayat mo ka di ama-amuan, Marshall. Nakasagana ka dumag. Sige, ganggam nga rod di bagak. Shalani, Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. anya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngagden. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayong TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Shalani ti idardarirag ni Marshall a panagayat. Banag a pakaragsakan ti baro. Kinasarita mat nilito ni Edgar. Arumbang agalisto, tapno anda maawis da a kumapang iti grupo. Iti mo't pagadalan. Nakita ni Shalani ni Edgar. Kat mas daaw no asino ti lalaki. Iti panaglabas ti panawan. Saan ang maiwaksi ni Shalani iti panunot na ni Edgar. Iti sabali a bangir, marik na ni Shalani, adinan ay ayatan ni Marshall. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Dinudurso, apang ngagden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakasaganak adumnag iti ibagam Shalani. Iso apang asim, ibagam kuman. Tangay agpilit ka. Danggam nga rod anaimbag ti bagak. Shalani, Waswasan tan ti relasyon ta, Marshall. anya. Wan, mariknak asaan akon anaragsak iti relasyon ta. Iso apang nga asim ta itid mon ti wayawayak. Anya tinagbasulak. Taramidam kanyak ti kastoy, Shalani. Apay akalaat matanda ito'y a desisyon mo. Pakawanan na ko, Ma Marshall. Imbagak lang ang tipod no amarikrik na. Shalani, Sana bali tagad adal tapay laang. Adupay ti mapasamak iti biyag ta. ngam sikat ti inspirasyon ko iti panag-aadal ko, Shalani. Diyak kabalan numapukaw ka iti biyag ko. Pagbalinam nga inspirasyon dagiti arapaap mo. Ket ikarigatam atun uyan dagitang arapaap. Agsinata, tapno maikanta iti konsentrasyon nga agadal. Ket agadal ta kumaan na imbag para iti masakbayan ta. Awanan ti maramidak. No talaga di na kun ay ayaten. Sige. Palubusan ka. Ket sapay ko man. Taagadal ka nga rod na imbag. Para itinaranyag ang masakbayan.
Nagsakita talaga ti Riknak, Olive. Diyak amin ninamnama akastoy ti aramidan ni Shalani. Saan tatangal ti panunot kan Riknana, Marshal? Iso nga aklo ng matang tinagbalin a desisyon na. Narigat mo't laang, no ipilit mo ti bagim kan kuana. Awan matyan mo ka nagbasulak ken kuana. Sa anak mo't nga stricto a boyfriend. Ngam apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Kas iti nakunak, ada bukod na a desisyon. Ado dagiti kayat na nga aramidan iti biyag na. Kayak na pa'y nga agmay maysa. Isu siguro nga inaramid na ti kasjay. Olive, Ala, aklo naman, Marshal. Kan maysa, ubing tayo pa'y. Igaad tayo pa'y kit diti panagadal tayo. Enjoyan tayo pa'y tibiyag tayo, kas maysa nga estudyante. Sana bale, dumtunto ti umno a panawen para iti day ta abanag. wen Olive. Agyaman ak. Gaputad da ka nakasagana dumngag kanyak. Ket ikarik iti bagik. Apasaya atak tibiyag ko. Tapno matungpal ko ti imbaga ni Shalani. Iti nag-break kami. Agadal kami na imbag para iti masakbayan mi. Adda man ang ti estranghero a lalaki. Italaang ang makita ka. Ha? Umasidag ka niya. Ay, miss. Hi, sir. Edgar tinagan ko. Edlatan, miss. Mabalin ka di maamuan. Noon niya ti madaydaya onagan mo. Siyak ni Shalani. Nagmayat tinagan mo Maibagay iti kinapintas mo. Awagan naklatan iti Ed. Ed, kunamlatan. Ed gayam tinagan mo. Ay na, nagtaur ka talaga. Miss, ada ka di bagbagam? Awan, Ed. Kasla italaang manan ang makita ka. Un, miss. Italaang manan na makaumayak dito'y pagadalan nyo. Malagip ko ngamin. Nakita ka idin. Ngam, kasla nabayagan day jay. Kunak nga rod no transferi ka dito Saan, Shalani? Imayak. Da ko mai-introduce ko kan ka. Anya day ta? Panagkunak. Saanan nga umanay ti oras ta. No itan ti panagsarita ta. Amangan numabalin. Nga inton sa balay lang ng aldaw. Masapa ka arumar into Nuebes. Urayan nak dito'y. Tapag saritaan tanuan niya manday tangay bagbagam. O sige, ket agyaman ak, Shalani. Agyaman ak mat, Ed. Agkita tanto into Nuebes. Amom ka di? Naam-amu kun jay estranghero a lalaki. Anya? Wan Olive. Ed, tinagan na. Kasano anam-am mo? Inasit ganak idikalman. Kit nakiam-am mo. Ay na, sika talaga siya, Lani. Estranghero day jay. Iso adi ka unay agtaltalagkan kwa na. Madlaw mat anaanos. Kasta talaga ti tao. Nasingpet iti damo. Ngam inton agbayag. Rumwarto matla ang tipod no agburik na. Ay basta, nalagan tirik nak itiday di alalaki. Kit agkita kami to into Nuebes. Gaputada ka no ibaga na kanya. Anya? Wan Olive. Ay na, balaagan ka manan siya, Lani. Agan-anad kay ti dayjay nga Ed. Gaputa di mo ang mutipudpud no akinatao na. Edgar, kurang tayo pa iti grupo. Awan katulungan tayo. Duman-mano tayo lang. Un nga rod, Pangulo. Hanggang sana bale. Tamanay nayunan tayon to. Wan matkat de. Ngam no ita, panagkunak. Mabalin tayo narugyan tiyag karaw. Anya ti kayat yu asawan, Pangulo? Panawanan tapno mapantayo ang dakiwas iti ili. Hintaya ag obserbar. Tapno mo tayo no anyat yung muna nga iwayat tayo karag iti plano. Uwan, Pangulo.
Kagidan na ita ti panag-recruit tayo karag ti mayat ako mapeng kada tayo. Ngem ulitak ti bilin ko kada kayo. Masapol nga agan anad kayo. Agyaman na kiti oras mo, Shalani. Agyaman nakmat unay, Ed. Kat panunutak an imbag ti injayam kanya. Wan. Naragsak ti grupo mi. Nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Nga awan ti mangkon kontrol kan ka. At the freedom mo, ako nada. Ed, Patsik adi ka agbabawi. Numainayon ka kada kami, Shalani. Gapot awan ti pressure iti ayan mi. Awan ti makibibiyang kan ka. sigurado ka kadi amayat ti grupo yo, Ed? Masiguradok dayta. Gapot may salaan ti kayat mi ang mapasamag. Kontraan dagiti kilo a pagalagadan. Ken mangbales kadagiti nang pasakit kada kami. Sige, agsarak tanto manen inton sumaruno nga aldaw. Ket maamwam to ti desisyon ko. Kumusta nga iti panagadal mo kaanakan? Mayat-mat, auntie, sa anak unay amarigatan iti pagadalan. Maragsakan nak amakangag iti dayta. Ala, igaod mo ti panagadal mo, tapno makaturpos ka. Auntie. Sikala ang tinamnamaan ni nanang mo, iso adi mo kumapaayan. Kan oray siyak, namnamaak ang makaturpos ka. Auntie. Nasingpot ka, kan nasaririt ka. Iso nga amok nga agturpos kan tao. Kat dakaminto ti kang runaan ang maragsakan para itibaligin. Shalani, amo ka di? Ado ka nung timataktakawan iji sentro? Kastaya. Wan, ay na, nakabutbutang timapaspasamak itan. Ha? Unay kamatan, Shalani. Apay ka di akastaka. Kasla di mo mauawatan dagiti ibagbagak. Diyak nga rod maipamay sa ti panunot ko. Mais-stressak pa yun. Apay ka di ngamin. Adda ngamin bagsak ko. Anya? When Olive, iso day ti parikot ko. Nangatuunay ti expectation dananang kan ni Antit. Kat no maamuan da day ta, sigurado ang maupay da kanya. Ay na, di ka unay agpanpanunot. Adapay remedyo. Kan may salaang matibagsak mo. Ay, diyak ka mo, Olive. Talaga ang mariribukan ako unay. Talaga naragsak ti lubong tayo, Edgar. Awan makibiyang ka na tayo. Kan agbyag talata nga oray saan tayo nagtrabaho. Un nga ron, Pangulo. Naitati magbagak idikan ka. Isa kinunakan ka, sumurot ka kada kami. Tapno mapunas ti saem amarikrik nam. Gapoy tinapasama kiti pamilyayo. Pangulo. Agsagana dagiti at tao. Tasingir to ida itinangina. Ops, relax ka lang, Edgar. Saan tayo nga ita? Saan tayo pa yan nakasagana? Wan, Pangulo. Ngamnam na maak to. Amaikan iti hostisya. Tinapasamak iti pamilyami. Di ka matanagan. Mainayon day ta iti misyon tayo. Ngam timing lang. Narigat pa ita. Saan pa ya kompleto dagiti usar tayo. Oh, apay akasla sa bali ti Jarmo ita, Shalani. Apay, anda ka di parikot mo? Talagang adda parikot ko, Ed. Apay, anyang amin ayaday ta. Maistresak. Gapot adda bagsak ko. Kat sigurado ang kaguradak dagiti naganak ko. Anya? Wan, Ed. Diyak ka mo taramida. Kan... Kasla maumaak pa yan. Gapo ta ma-pressure ak unay. Gapo itinangato unay nga expectation dananang kanya. Simple lang ti solusyon na dayta, Shalani.
Ha? Di mo ngamin pampanunutan. Kanjay kunakan ka, ano sumurot ka kada kami, awan to dagita parikot mo. Anya? Uwan siya lani. Gaputa puro ragsak, ti adda iti grupo mi. Sa anak pa'y anak kapangagdang, Ed. Ibagaktukan ka. Sige, siya lani. Di ka apuraan. Jay kunak akan ka. Di mo unay pagparikutan dayta. Gaputa simple lang dayta. Madadaala ang tipintas mo. Anya? Mayat sa ti aldaw mo itaan, siya lani. Win Olive, gapot na orekas ka sa no? Limag antiriknak. Ha? Wan, gapot na naragsak akasarasarita ni Ed. Anya? Lukas ta, nagkita kayo manan? Win Olive, katamom ka di? Naglag antiriknak kan kwa na. Ha? Nasingput ni Ed. Kan naragsak akasarasarita. Kan may sa, kasla kayat kumutun ti makigrupo kadakwada. Ay na siya lani. Agpanunot ka kumaan na imbag. Di kag dardara sudos. Ha? Di mo amunoan niya ti talaga agrupo da. Ang mga nukamang damat ti rebelde. Anya? Iti kasjay akin na na? Kamang ti rebelde ti grupo da? Anya tamutang ay. Iso nga agan anad ka kuma. Ay basta, may sa ti masiguradok itiriknak. Nalagan tiriknak ken kwa na. Ken kasla kayat ko ida suportaran kadag iti misyon da. Madlang ko anaragsak akanayon ni Shalani, Olive. Ay, jakman amoy ti dayja gayam ko, Marshal. Ha? Apay ka di? Malagip mo ka di ibagbagak idikan ka nga estranghero a lalaki? Apay ka di, Dayjay. Agayan ayak da ka din? Saan matkit di? Ngam, nagtalak adagos iti dayjay nga Ed. Kat di na pa'y am-am mo unay. Anya? Wen Marshal, kat tidakas na, ada ka no iyaw awis dayjay nga Ed kan kwa na. Kat kinunakit din akas lakayat na asuportaran ti grupo dayjay nga Ed. Anya? No iso amis mo tinang ibagay iti dayta. Patsak asaan ta akabalan at ubngaren. Iso apan ako nak. Nasaysayat no kasaritam amis mo ti inana. Wan nga ron Marshal, ada atap ko ag grupo dagiti makakanigid dayjay. Anya ni Shalani. Amangan kit din no mairobo iti dayta nga aramiden na. Wan nga rod Marshal. Uray nag-break kami kini Shalani. Napatagpay lang kanyak. Iso apadasak akasarita. Sakbay ama ilawan. Anak ko, adda na sa utigayem mo kanyak. Ha? Anya day jay nanang? Shalane, anak. Asino jay lalaki akasinsin narak mo. Ah? Ni, awan mat nanang. Di ka kuman aglibak. Ed ka no, tinagan na. Katinakas, nabiit laeng anam-amom. Ngam nagtalikan adagos kan kuana. Ha? Anak ko, di ka kumaagdardara sudos. Narigat ti basta agtalaklatan. Kan may sa, agan-anad ka. Di ka kumakumapkapang iti grupo, nga idijaya dakan ka. Imbaga amin ni Olive dagita kada kayo nanang. Wen, anak ko. Gaputa di mo matkanon ikan ka no. No iso ti makisarita kan ka. Bayan nyo nanang. Siya kun kimakaamu iti day taabanag. Didak pa kadanagan. Aging lalaing matay di nga Olive. Kunamla no asino anang ibagakin ni nanang. Oh, ada ka matgayam dito nga tugtugaw siya lani. Nasaya at matkaimay ka dito'y Olive. Wan, birbirokan ka ngamin iji benches, ngam awan ka man. Dito'y matgayam, di pa kasarakakan ka.
Olive. Apay ka di akastamot tanti panangkitam kanya. Agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak, siya lani. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngagden. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, may stress ni Shalani, gaputad na bagsak na. Ngam nasa umot ni Edkan Kuana, asimple laeng ti parikot na. Kat no sumurot ni Shalani kadakwada, mapunas ti parikot na. Iti sabali abangir, nalaos matiliday ni Marshall, gaputa ipagarup na. No addan tinangisukatan kan Kuana ni Shalani. Nasa umot ni Shalani iti gayem na. Akas lakayat nan ti sumurot kan ni Ed. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngagden. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Siya lani. Apay ka di akastamot tanti panangkitam kanya. Agin lalaing kamat anya. Apay atinong panak. Agin lalaing kamat anya, Olive. Apay atilaing bagbagam kininanang ko. Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Siya lani, maawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isaksakit? No talaga nga isaksakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Siya lani, maawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa mo ka din nakdanggan. Nalaing kamat anya. Kan apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanmigid a grupo. Gaputa mariknak a mairobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattao anang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am-am mo. Anya, isaksakit ka laang matsalani. Ngam apay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita, ibilang kan ajak am-am mo. Gitakan. Anya ti mapaspasamak ken ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti Riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshall. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapo iti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mata ni Shalani. Di na nga tan napanunot, nga isaksakit mo lang. Imbagak daytan kan kuan na Marshall. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat ama irubo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sa bali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gapo tayong bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit ti Riknak, Marshall.
Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken ko ana, Olive. Rumbang panunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga siya, Lani? Wan, nagpampanunot na. Kat panagkuna, talaga naragsak ti panagbagyo. Kas makita kan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens yo. Iso sige, inayon dak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputan na awis kamutlangan siya, Lani. Oh, katanya ngay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Dayta ti saan pa'y. Gaputadyak pa'y insagana dagiti arwata. Sa bagay, maawatan ka siya, Lani. Ang amangan mo't no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang arod siya, Lani. Uray saan kapailangan nga sumurot kada kami. Ngam si kapailangan ti agbaling nga informant ti grupo. I-report mo kada kami no adda dagiti amom ang mapaspasakitan. Dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugar yo. Ken aminen ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaan. Aramidak to dayta. Makita tayo kakadwa. Oray aglamlambang tayo. Kabalan tayo lapta ti agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Naskan na napudno kayo iti grupo. Ngam sakbay nga giwayat tayo kadag iti plano. Naskan nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Nasapol nga agtakaw tayo. Tano saan tayo nga aramidan dahita? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Kan masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo. Adda na awis ko, Pangulo. Ngam saan pa'y anak kasagana asumurot kanyak. Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout. O sige. Ngam obserbaran nyo anay bag dagiti yung awisin nyo. Kita nyo anay bag. No talaga desidido damat lang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mo't, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawin, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwartak. Apay akasta kamutan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Mauray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalata ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Bunirod! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Angam, di unay Ang mga nuga po iti bartakyo, kat malipatan nyo ti agangas. Saan ni mat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa ilang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayong aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo. Mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kan dagiti kilo
apagalagadan. Wan Mirna, saan mi analipatan dayta? Wan. Kat no maipapan iti grocery ari naot tayo. Kasapulan mo't ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale? Awan mo't ti dinangran tayo nga oray maysa. Wan mat. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawan. Rugyan tayong ti mangisayang kat kadagiti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun manapdan ang pumanaw nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo nanang. Itay pa'y akayat ko ti pumanaw. Ngam inan-anusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan nyamanan ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabahok nanang. Kaya't kuman ti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Angam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit dita nagagat ka nga agmula-mula iti natnatan. Diyak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasan siya kayo nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo. Sana bali, agsubli akto. Mano alawasan alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wan nga rod, Olive. Isumat lagam adesidido anak isina kanyak. Amangan no pirmanawan. Wan no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga si Murutan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la mismo tinag ko na. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Kan ti biyag na. Mapantay di balayda. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyama anak, gapo taimbay kayo, Marshal, Barok, ule balasan ko. Wala na. Gaputa umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Oleb. Ay, mano alawas na. Asa na nagaw-awid ti anak ko. Anya? Kat, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Day tangarod ti jak amo. Higa po ta di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Day ta ti parikot ko ita. Jak amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtagari, Shalani. Diyak impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas daawak lang. Gaputan na saya at mati pa nagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Kinanya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan, kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga ron nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot. Gaputa makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo dito eh.
Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Mano abulan ng tinapalabas. Gamsaan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadag iti otoridad. Ngam, saan latamo ta nabirukan? Wan nga rod. Talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay Kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna day nga Ed. Wan nga rod. Talaga sa bali ti impluensya dayjay nga ed kan kuana. Panagkunak, saan pa yaman pali na sumurot ni Shalani iti pagnatayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo. Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o bulan. Sakbay nga isurot tayo karag iti pagnatayo. Sa bagay, gusto kayo, Pangulo. Kan may sa, adu pa'y dagiti saan anay suro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana, ang maipasungal ngal itirinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod, nga pakaawat mo dayta kan kuana. Ang mga numagagaran as sumurot kada tayo, kat saan pa'y arumbay. Saan na balay, Pangulo? Siya kung timakamu kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana. Manang luling, di mo kumabaybay ang kibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan ko na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawanak iti anak. Gaputan na bayagan ajak nakitkita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namlama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Katkalaat nga agsubling. Sapay lako mga rod takasta, Aurea. Katsapay ko ma, tanasaya at ti kasasaan na, no sa dino man ti ayan na ita. Manang Mirna, Apay ka di, Ed. ada ko makayat ko ngay baga. Ang kasla mabutangak. Anya, Manang, apay nga minaya. Ibagam nga minan nalag-antirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisuasi ka lang ti pangibagak iti daytoy. Ha? Manang, maipapanday to'y ka ni Shalani. Apay ka di. Adda ka di parikot ka ni Shalani. Awan, Manang. Ngam, mariknak nga gayatak kan kuana. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, ang maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, Manang. Kat agyaman ak unay iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. At dapapanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka kani Manang Mirna. Wan Edgar, ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Sa dino, ti papananda et. Anya matigasat nga agururay kada Marshal kan Olive.
Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas na pauluan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga inkan kanu ni Shalani ti inana, kan ti gayem na. Nagsardeng nga ron dayto iti panagadan na. Simurot nga ron dayto ikan ni Ed, kat nakikapeng iti grupo da. Iti panaglabas ti panawan, marik na ni Ed nga agayat dayto ikan ni Shalani, kat nakunamot ni Mirna, nga awan dakes na, numaddaan da iti relasyon. Lakit di dabaybayan ti grupo. Iti may sangal daw, inayabanda ni Shalani. Papagayam, dinggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana pauluan. Dinudurso, apang ngudden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agrubot ka, Shalani, adda papanan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka kanimanang Mirna. Wan Ed, nga, sa dino ngamin ti papanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan Shalani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wan Shalani. Basta agan-anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayabon dagiti kakadwa tayo. Manang Mirna, jak la impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wen, Shalani. Agawa am ti aggunay. Nga manang, apay akastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gapu taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay, agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wen, Shalani. Ala, agawaam. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwara. Ngamkas iti na ibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, ang tataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wen, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamwam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakalan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang nga mapasamak na ito itiili tayo Ay, no kasta. Aging ga dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita a tiyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot tan ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasan ko. Gaputa sa andak latta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak, no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay la ko mga ruda. Tamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalani.
Kadwayo ko nagturpos. Wan nga rod, nana. Hanggang awanan. Jak namnamaan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amang ano nalipatan na tayo pa yan. Manon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, nana? Agsublin tumatlaan kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipod na kikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yung dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Un Shalani, kat day tati nakakitaak iti kinapudnom. Iso nga... Iso nga. Ituloy mo, Edgar. Iso anat nagdiriknakan ka. Anya? Un Shalani, punno timbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik, anuman ikanak iti gundaway, amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnugan ka. Naklaatak iti daytang imbagam, Edgar. Pangasim, ikan na kumapay itinan anay apanawan. Panunutak pa'y anay imbag di may papan iti daytabanag. Sige, Shalani, sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maag, a positibo ti isungbat mo kanyak. Manon nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang, Apay, adda ka di parikot mo? awan manang. Ngam pampanunutak la ang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang kat tayo a plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang, Amok ti adda di ta isip mo. Tauray siyak. Agtukyad ti riknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidan tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang ang tibiyag tayo. ngam apay nga rod a nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito eh. Ngam sika, ubing kapay, Shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla sa anak kon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan ken ni Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day tati pakariribukak no dadduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag natin nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sata ko man. Sigurado ka, Marshall? When Olive, sigurado ak iti day ta pangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan nak? Si Kamet, di santa ko nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani paylaang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa idi. No pa'y napatag pa'y lang kanyak. Dayta, kat kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kaslang amin pagduha-duhaan nakpailaang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akin ka, Marshall. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpeso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di yung lipatan ti pagribangan nyo ti grupo nga oray agasawa kayan. Wan, Pangulo, saan kayo ang madanagan?
Ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala, nasaya at nga rodong kasta. Inton kanikadwa nga rodon ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos, tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo! Di kan makababawi siya, Lani. Nagpaikalay sa kan ka ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, Manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam, di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, Manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo matita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti may sa apasdak. Manang Mirna. Sapay kuma. Tasaan tayo ang maisagmak iti dayto nga aramidan tayo. Ado pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Ado matirautan tayo. Gaputa day tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod, Manang Mirna. Kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputa daak dito yan. Agbababawi ak. Gaputa itilikodan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan kadaytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan reknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manen. Anyan ti kastoy amapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan garot manang. No saan apam mapatay, panagtakaw. Ay, ngamala, saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day, sapay kimotong kan. Ay, normal laang daytoy, ading ko. Nay, aguyak ka manag. Ay, normal laang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. Ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abumakot akon. Kan may sa nakasagana ako namatay. Agmay sa akmat laeng nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati kanayon nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laang ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan pa'y kitde. No nataya ko no agsubli ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marshal, lakay. Ngam saan ta mo ta na madaan iti anak? Wen nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama.
Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod ta kasta. Wen bakit? Di ka madanagan. Maamakak ngamin. Amang ano lupusak. Si Kamit. Saan namin nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas Dr. Aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanas kan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya, Wen silani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya. Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar, Jak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, salani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. anyan. Oh, kasla na unag di pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka panagtakaw, panang papatay. Ken adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno. Sapay ko mga rod, lakay. Nang ro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani, ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan tilangayo. Ita kami lang asim marungkar. Kastamot gayam ti kasasaadyo. Nakapsutakon balasang ko. Ket panawon siguron. Tapno isublek ti bulod ko abya. Ay, saan, Nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung urayan tayo ti panagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko na ita akadito. Isu alinabanak amin akarit ti biyag. Hangam napaayak. Nana, Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Isu apalubusan dakon. Bareng iti sabali abiyag. Ket makitak ni Shalane. Anya? Agpakada akon balasang ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan ti bagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana. Maasyanak unay ka ni Nana Loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti ipupusay na. Kastama ti marikrik nak balasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akastaw na itirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang itibiyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarod. Ay, no sa di no ngamin ayat ti ayan ni Shalani. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya dayta. Ang mga nudi mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam.
Anya ngamin day taaya, ibaga mo na. Edgar, masikog akon. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Nang raot da siya lani iti may sa agroserya. Banag, apakas daawan na. Impakaawat nga ron ni Mirna, anas kan nga aramidan dati kasta. Gapo taawanan dan iti abasto. Nagin inayat man da Marshall kan Olive, kat nagkalaysada. Kabayatan na, nagkalaysa da siya lani kan Edgar. Kimaruma ti sakit ni Nana Loling, kat dinan nalasatan, nga iso ti impatay na. Adi na pa'y nakita ti anak na. Iti may sang aldaw, agsarsarita da siyalani kan Edgar. Papagayam, denggan ti toloy ta serye tayo taalawas ang napauluan. Dinudurso, apang lagdan. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Itataduan ala ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta? Amangan no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngampatsik amaragsakan kay ti maamuam. Anya ngamin aya dayta, ibaga mo na. Edgar, masikog akon. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak? Saan amabalin na agsikog ka siya lani? Kasanong dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka? Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami kumanga aginam? Edgar, agasawa ta. Iso anormal laang amaadaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin amaadaan iti anak. Adaken kanon niya ti Pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo. Adaken ka amin na pangadang. Saan da ka adiktaran? Karabangam ti mangadang. No isakripisyo ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyo mo ti putot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta Pilyam idado, ha? Ngam nasken nga aramidam ti pagrebangam iti grupo. Wan Pangulo. Panunutak anaimbag. Noan niya tinasaya at nga aramida. Talaga siguro asaan tan amaadaan iti anak, Marshall. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gapo ta maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayatan ka unay, Olive. Ket no man saan ta amaadaan iti anak, aklunen ta day ta si pupuso. Wan lakay. Ngamsapay ko ma, tamaparaburan tamutlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko niti trabaho. Ken agan anat ka matiti trabaho, ha? Edgar,
Sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim tadi ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Ado ti aramiden mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Ngam, Edgar, ang mga nagpas nga yakon. Iso di ka kumapumampanaw. Anday ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. Hala, di manang mer na pailaan ti makamukan ka. Rumuar ka rin kada Pangulo. Nagrigat gayang tagpas ngay. Buwis buhay ako na. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubing. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan ka dayta. Anyan ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nagpas ngaya kon. Di naklatayin kan kano. Amo matag, Shalani. Sabali tilubong tayo ditoy. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyag mino kastoya ka na yun, manang. Panunutin na kumamat amaysan nga ama. At pagbalansyan na kumamat ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang ditoy. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Waned ka. Ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado ti nasken nga asikaswan tayo. Kat na daubing ang mga isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atensyon na. Pangulo. Ulitag tinaibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. Nakapagdesisyon akong Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliyak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrugwat kan Shalani. Rumot tayo. Kat itugot tayo ti maladaga. Anya, Agtungpal kay ti biling ko, Shalani. No di mo kaya ti madaksan. ngam nakapsutak pa lang ang Edgar. Amumot akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas ama anginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pa lang. Basta. Noon niya ti biling ni Pangulo. Iso ti masurot. Napintas na itong establishmento. Sigurado nga adun to ti tao nga umay dito. Wan Pangulo. Sigurado nga ado ti customer iti daytoy. Apag iso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito. Sige, agtignay kayo, Edgar. Saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito. Anya? Dahil ti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita. Kat alaan dati ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. Saan? Saan ang mabalin nga ibatik dito ti anak ko? Nasaysaya at lang nagbati kami adwa dito eh. Kat pumanaw akon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing. Kat ibati tayo nito eh. Saan? Putoy. Saan ang mabalin? Kumay ka Shalani. Ang mga nuadda makakita kada tayo dito eh. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma.
Shalani. Di mo ngamin maawatan. Talaga, Jack, maawatan ti kinadakot yu amin! Impagarup ko na nasayad kayo at tao! Ngam saan matgayang! Satanas kayo amin! Pusto Shalani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lang umatadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplen to tirigat ang malakam nyo! Ikaroyo tinaramig nyo kada kami iti anak ko! Gusto ko nakmat, Shalani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainana ka. Nasaysayangan ko malangan no pinataydan. Ngamtinsin na da kanyag ti anak ko. Makipagreknaakan ka. Ading ko. Di nagmawatan dagiti kakadwaman. Siyang tinagregregat sipod-sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati da lang iti igit ti kalsada. Dakas na! Dumtang to ti aldaw nga ikaro dati inaramid na. Ikararak talaangan. Asapay lako. Tada makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumtang to ti aldaw nga agkita kayon tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani. Dumtang to ti aldaw. Balsat ni Edgar. Maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutan. Manang Mirna. Apay ngamin abasta nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo. Kinapuno na manang. Makonsensya ak. Kan masyanak unay ka ni Shalani. Kasla mapukpukawan ti limbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang. Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda nangalakan kwa na. Kasanong ngayon awan? Konsensyam dayta, ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat na ito yung kisumbat ti tarigagay tamaadaan iti anak. Ngem burbur tsapay lahan kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible arason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da kabailan at taripatun dayto nga ubing. Iso nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripatun ta dayto nga ubing, Marshal. Kat iso ti ibilang taapudpud no nga anak ta. Wen Olive, ipaay taken kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam ken kwa na. Shalani. Di nakasarsarita, Edgar. Pangaasim ko Shalani. Agsarita ta ko may tinalapat. Tumukno sa gilang tigurakkan ka. Yak amunoan niya ti pangyarikakan ka. No maipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot.
No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani. Imbilang kamatan anatay. Awan tinaamamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi at iti isusurot ko ken ka. Numapalin la ko maamay subli ti amin. Sige, Shalani. Danggak amin nga ibagam. Ngamsapay kuma. Tadumtang to ti aldaw a maawatang mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko. Idala ako mamangakan ka. Gapot na nakalipat. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahidi naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kuma. Taada mangipatagan ko na. Kasta matadawata. Asapay kumata makarwar kami ti dayto ya lugar. Katag subli kami itilawang. Shalani, Ada kagayan kita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagan salo. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunod ko. Kaya't kon ti pumanaw dito eh. Gapot ano makitkitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kankwana. Ala, dumngag ka anaimbag Shalani. Adda na panunot ko awagas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga anak ko. Nene, sika lang ba't makayayam kini baby? Anya? Ipasublat mo mat kanyak ah. Katuan duwata makiayayam kan kwa na. Nene, nagkatawa kit din. Talaga naragsak ka. Kasla maawatan na tibagbaga ka. Talaga amaray awak kan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Naman, ang mga numaisagmak ta iti aramidan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Ket no kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Iaplikar mo dagiti inisursuro mikan ka. sige, manang. Sige, agawaam Shalani. Sabi mo, di ba ninyo? Manang nina. Napuutan dati ipapanaw ta. Agawaam Shalani. Pumanaw kan. Makalibas nga ta, da Shalani kan Mirna. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas anapauluan. Dinudorso, apang ngagdan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.